Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Demi Allah, saya bersumpah akan menghukum adil, akan bakato bana, mambagi samo rato, mangarek samo panjang, mamaliaro anak kamanakan, manuruik aluah nan luruih, manampuah jalan nan pasa, mamaliaro harato pusako, usuik nan ka manyalasaikan, karuah nan ka manjaniahkan, sarato mamaliaro korong jo kampuang sampai ka koto jo nagari. Penghulu sakoto lahia dengan batin, sasuai muluik jo hati, umanat samo dipacik, kalau tidak dikutuk Al-Quran 30 juz. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah-tangah dijiriak kumbang, bak tarakok tumbuah di batu, iduik sagan mati tak namuah, diasak layua dicabuik mati.